Aneuk jeuet abu. Nyan jak aju. Bèk an hai uroe lhèe buleuen tuju nyan. Tapi meunyoe hana nyan peue nyang teujadi dikeue tadi? Abu meuratéb, umi meuratéb. Cuba geuduek itikaf bak ulam suci aman. Dua uroe mantong aman. Lhèe uroe umi rumoh ka keuluwa teungoh. Guru itikaf. Geuteubiet u luwa rumoh ngon minda. Hukôm ureueng inong hana teubiet luwa rumoh sampai di lakoe walaupun mak ku jih meuninggai. Nyoe nyan. Gata peugah keu mak ku. Tiga nyoe mau tiga juga. Han teubiet goyang lé ka jadi ka kacau. Lé teubiet dengan lagu. Meurumpok ngon agam jih. Ho geujak umi? Ka deuh lôn. Kamoe hana geuwoe-woe lôn di lôn tika. Nyang keuh ban, nyang ka teungku, tayong kawin ngon teungku nyang fitnah. Fitnah. Ka saboh lé. Lé dan donya jinoe donya HP. Di HP deungon nyi. Bri peugah-peugah dangkat. Oh, dangkat begitu. Biaya dibebankan kepada anda. Itulah péng ngon nyi. Kai deungon, kada nyi bidan. Kai bidan saboh tu, kaya ramah bak meunoe gob. Makin hana. Jadi umi ngon aneuk saban-saban geuterima cit keu abu ngon teungoh taat. Jadi abu teungoh geumeuratéb di dalam meuseujid, umi ka geujak meuratéb di rumoh. Peue lé awak teungoh. Nyoe meu'ah, kalau geupeugah keu kampanye, lôn kampanye ka geupeugah lé bupati meunoe. Ya, kan? Ka jeuet nyoe. Ha, watèe teungoh tibak. Nyoe meu'ah. Jadi, ya, karena tanyoe nyoe piléh kepala daerah, bèk meukheun-kheun antara keulompok nyoe keulompok jih. Meunan cit nyang simpati keupada balon nyoe bèk kheun simpati keupada balon jih. Nyoe peugah perubahan, Teungku Idris ka lheueh peugah meunan. Nyoe idong mantong Teungku Idris, lôn pih nyan. Nyoe Idris hana dinobat, ilôn dinobat Abu Abi ne Abu Salah hai tu. Abu Salah tu. Maka salah lôn. Salah ureueng peugah. Beutôi nyoe bak lôn, sabab geupeugah hana keuseumpatan, hana peubuat, hana geujok keuseumpatan. Awak nyoe lagèe ureueng taklik mandum lôn, lôn mandum klik. Jok keuseumpatan. Watèe geutreun wan di bang Imran. Ka geumeugeue teuh kan? Tidak bisa berbuat kena kona. Lôn dinobatkan Abu Salah, ha, diberikan gitu. Maka tu. Salah bak perlu anak tu. Sama-sama. Nyoe tungku nyoe. Kena ijak DLK ya bakadon dan. Awai lôn peugah bak gob. Pakon? Ka lagèe kheun lé Syedi Yamaha lé almarhum. Ka boh lôn sapa musang ék putéh, ka boh lôn tabé bansa keu raja ninoe, kutabé bansa raja putroe. Hidup DLK! DLK menang! Alhamdulillah. Jadi nyan, pindah nyoe aneuk gata meunoe, teuka beugaga lé, ho. Nyoe teuh meujak keunoe nyoe peue lé nyoe? Ka nyoe? Alhamdulillah. Cepat lagi nyoe. Nyoe peringatan keu tim. Tim ilôn na keuneuk na meuteumé. Di Desa Blang Seunang. Di Desa Blang Seunang na saboh keuluwarga jipiléh jih peuet sa peuet. Arti jih, Ampông Bang, Teungku Keumangan dan Said Rahman. Watèe piléh wan. Watèe bak calon bupati jinoe ka keu lé gobnyan tim, ka ureueng laén. Malèe jak cok data gobnyan, sampoe tan teudata. Jadi, bagoe langsong lôn cok data nyan nam droe. Watèe jijak teura data nyan, imè tujoh droe teuk lagèe nyan cit. Nyan bak meuharab-harab ngon Abu Said Kamaruddin di Kuta Batèe. Abu Nek. Jadi, kadang na tim-tim laén teuk nyang lagèe nyan, lapor saja bak tim. Sabab sistem tanyoe jinoe, sapa yang berjumpa, jemput yang tertinggal. Bèk na tinggal. Uroe ha keuneuk datang undangan pih saja. Bèk uroe ha tanyoe. Nyoe meungaul. Jadi, beutabi kamoe ka lheueh kumpul galah sigoe sapoe, ingat Abah Ibrahim Hasan, nyoe cit na. Lé Bapak Ibrahim Hasan lé mantong nyan bunoe. Nyoe tanyoe ibarat gotong royong. Tapi sungguh sa dua alai 50 droe. Kudu seutôt 50 boh. Kheun keureuja, habéh seutôt nyoe. Di bak meja ka ipeuduek bu. Pingan pih 50 boh. Ka han sép pingan nyan. Padahai teuhitung. Ureueng ka lheueh dihitung 50, duek seutôt 50 boh. Watèe jak keureuja seutôt habéh. Watèe na watèe trok bak watèe makan, ka ipeuduek pingan 50 boh. Pingan ka han sép. Nyoe cit na. Jadi, bèk lé tapeugah ngon tanyoe ka teutinggal. Nyoe cit beuna jih. Tim nyoe geujaga that. Nyan di Geulanggang Gajah, Geulanggang Gajah Kayôh Unoe nyan. Nyan pih na simpatisan tanyoe nyang teucécéh. Meurumpok ngon lôn bak rumoh, tapi jalan ni di suak jinoe, geulakon roh nyan. Pih na meusigoe droe, ka lheueh lôn talèe keudéh. Jadi, bèk sampai tinggai ngon tanyoe. Nyoe beutôi-beutôi ngon cit hai tu, meugadang nyoe hai leupah. Nyoe kon ngon nyang ka seutia hana soe jak tunjeueng lagèe nyan. Ka nyoe nyan? Nyoe meulayeue lagèe nyan cit nyoe ngon seutia mandum nyoe. Beukilo ka deungoe mandum leupah. Ka teungoh meudoro pakon. Mantong deungoe pakon, kan? Pakon lôn kheun meulayeue, kareuna geuamanah lagu, beuna nyang khusus, beuna nyang umum. Artinya bèk umum tu saling tuduh, saling tuding. Jalan lé. Sabab nyoe piléh keupala daerah untuk bupati Nagan, kon piléh untuk bupati Abu. Artinya tanyoe bèk na beunci rumai ngon tim. Nyoe peugah aju deuh-deuh. Contoh lagèe kamoe di Rabo. Oke, padahai cit cukup galak geutanyoe ka. Bèk an piléh bupati bak teumpat kuli. Cit pasai bukari nyan nyoe hai. Beungèh keu tim nyoe bèk na tanyoe inoe. Bèk ngon beungèh keu tim jagoan tanyoe nyang korban. Nyoe bèk. Tim bahya leubeh keudroe lé. Nyang beutôi-beutôi seutia, oh, hana tapakai tim nyan. Wah, Abu. Meulôn keudroe, bak ku éh-éh nyan, kutelepon, kulapor bak Abu. Kemudian kulapor bak tim nyang teudekat. Nyoe tanyoe, nyoe, gatoh meulayeue, nyoe cit. Nah. Mungkin inoe mantong, tanyoe bèk tuwoe watèe cit tinggai peuet uroe ngon uroe ha, tanggal 20 buleuen 11 2024, nyoe saban-saban tajak bak TPS, bèk na nyang geunta jaroe, bèk na nyang bimbang até, tunyok beutupat bak nomor 2. TLK sayang menang. TLK sayang menang. Alhamdulillah. Na laén lam ko. Alhamdulillah, mayo teulakée. Ya Allah. Sabab lagèe lam kalimah geukheun, dia beutôi-beutôi lagèe nyan. "May yahdillah fala mudhillalah." Sibarang gasoe nyang ka geubri peutunyok lé Allah, hana ék dambang-ambing lé tanyoe. "Wa may yudlilhu fala hadiyalah." Sibarang gasoe ka geupeusisat lé Allah pih, nyoe ipe teuba ulama, hana ék lé tarintak lé tanyoe. Jadi, beutôi-beutôi teutap. Talakée bak Allah, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Talakée bak Allah nyoe beugeupeudeuh nyang beutôi dan beugeubuka jalan nyang siluwah-luwah jih jeuet tajak tanyoe bak nyang beutôi. Dan nyang bateue pih beugeupeudeuh nyang bateue, beugeutôb jalan sirapa-rapa jih bék roh tajak tanyoe bak nyang bateue. Maka jinoe sama-sama tanyoe talakée doa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه كلهم أجمعين. شيء لله لهم. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. يا الله، يا نور، يا هو، يا من هو، يا من لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والإكرام. وصل رضي الله تعالى عن ساداتنا وأصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولقراباتنا ولإخواننا ولجميع أهل بيتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا واستجب دعانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان.